ang ginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass this Lenten season is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors: Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City,
Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Maximo Manzano Jr. and family. For all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family. Dino Luares and family of USA. Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City. Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur. Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City. SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City. Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City. Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City. Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Domingo Tercinio and family of Canada. Police Light Colonel John King Kalipay. Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family. San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Pura Malate Rimpilio, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City. Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Obal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017, mayroong multiple gallstone. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo, napagaling ni Dr. Paragas, tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas, pampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Police Regional Office 5, under the leadership of yours truly, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Ang live coverage kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa an hatod sa Indo ni dating Senadora Laila de Lima asin an sa iyang bilog na familia. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa. Honorable Dan Raymart D. Silvano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and family, Board Member 5th District of Camarines Sur. Honorable Mark Nino Casano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Robert M. Saysay
Dalisay and Family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Saldo Jr. and Family, Balatan, Camarines Sur. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabwa, Camarines Sur. And Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Daing magdadadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 an RPN DZKI Iriga. Nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and Family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and Family, La Anunciación, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and Family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western, Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bichi Odabar of Hong Kong. Junjun and Jocelyn Quiapo of USA. Dayan Davis and Family of USA. Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and Family of USA. Agta for Security and Protective Services Agency through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and Family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and Family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and Family, San Antonio Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado Family of Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and Family. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and Family. Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and Family. Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and Family, La Anunciación, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and Family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and Family, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Ugabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Arnel H. Tan and Family, San Miguel, Iriga City. Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Barangay Captain Nene Ablan and Family, San Jose, Baaw, Camarines Sur. Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City. And Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa Saindogabos.
Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baao Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, Lanon Sasyon, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City. And Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baao, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsor kan 7 Palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Patuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Patuca, Camarines Sur. Sa Indo Bugabos, Dios Mabalos. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 Palabras ngunya na Semana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council, headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and family, Barcelona, Spain, De Villa Store and family, Zone 3 Santa Cruz Sur, Iriga City, Periña Matubis and family, Salvacion, Iriga City, Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Mr. and Mrs. Renel and Catherine Capalos, Buhi, Camarines Sur, 2nd CMO 9 CMO Battalion, CMO Philippine Army from Pili, Camarines Sur, Barangay Captain Rolando Serrano and family, La Anunciacion, Iriga City, Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararaw, Balatan, Camarines Sur, Macras Beauty Salon, Market Site, San Francisco, Iriga City, Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and family, San Nicolas, Iriga City, Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City, owned and managed by Mr. Joel Yan, Nabua Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado, San Agustin Standalone Senior High School, course offerings, ABM, GAS, UMS, STEM, TVL, ALS, Principal, Mr. Silito V. Saison, General PTA President, Francia Relativo, Faculty and Staff. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa
Philippine standards. Dekalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo and Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nakilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang Yiling. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog.
kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Abog normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap,
Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras 41 minutos makalampas na alas 8 din pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 18 kita kan bulan ng Marso aldaw kita ng Lunes. Nag-uran ngunya na pagkaaga na laumpuan sa indong lingkod. Diyan sa San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. Okay, kay Banya to sa lado technical, si Chabe na obra. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa transmitter, si Tony Matic Saison. Nahaloy po kaya kami nagulay-ulay ni punong barangay Boyet na Grampa. Kasi kagawad na ngunyan, dating punong barangay Johnny Nacario. Tapos itong saro pang kagawad, si kagawad Ronel Mendoza. And then, importanteng napag-ulayan mi duman ni punong barangay Boyet na Gram, baka na San Vicente Sur, ini pong manunungod sa solar water system na pinagbugtak dyan. Ang pundo na konsigir kan ako Bicol Party List. Functional na palan, kaya alang day pa na iinaguraran, ay panabiblisingan ang sinambit ng solar water system. Kumbaga day patapos, day pa totally. May mga kulang pagayod. Pero ang naka-consigir ka na sinambit ng proyekto, yan panahon pa ni punong barangay Johnny Nacario. Yun kay punong barangay Boyet na Grampaan saro sa importanteng sa iyang lalakawngon yan ang pagkakaigwanin na tinampo dyan sa may paghaling La Trinidad, abot dyan sa Santa Cruz Sur, digdi sa siyudad kan Iriga. Kundi ang problema pala na pinagahagadan niya in kumbaga suporta tayo magkaigwanin na memorandum of agreement
an barangay nini bali tulong barangay an San Vicente Sur, La Trinidad asin man Santa Cruz Sur. Hindi gero maluya subot an response kan Santa Cruz Sur asin man barangay La Trinidad. Ipinaghahagad na niya nin pundo an sinambit ng proyekto road concreting 2.6 kilometers paghaling Santa Cruz Sur abot dyan sa barangay La Trinidad. Yan an matabang pala na pwedeng makataunin ayuda sa sinambit ng proyekto si Undersecretary ka na Department of Agrarian Reform Niña Taduran. Kulang bagay po ini. Tapos ining manunungod sa eskwelahan ka na lads and glasses. Nasubot kumbaga day nakakabelo ang tubig dyan. Ihahagad man yan in pundo hali sa probinsya kan Camarines Sur sa paagi kan ni Governor Luigi Villaferte. Mga darakulang proyekto an pinag-iisip na gustong marealisar mahaman ni punong barangay Boyet na Grampa dyan po sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Saka gusto niya na itong health center maging centralized sa kan opisina kan senior citizen ibugtak na dyan mismo sa Kataid kan barangay hall kan San Vicente Sur digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ini palan health center dyan mayo pang kumbaga nakiposisyon sana so barangay mayo mandate of donation. Kaya kung in kaso itong may sadiri pahaliw na at least may programa na gustong gibuhon an barangay council ka na San Vicente Sur digdi po sa Ciudad Can Iriga. Pero kayan gusto niya subot matabangan an tubagang mga kababaihan na iba mga mayo manin trabaho tapos nagpapamilya na mga hobin pa nagbarados na ma-request subot siya sa TESDA na matawanin kumbaga training kapaagi ka na dressmaking itong mga paratahi ma-request subot siya nin mga 5 kunyan sewing machine para pag-adalan pag-trainingan kaining mga mayong trabahong kababaihan maski gani gyud kalalakihan na nagpapamilya na pwedeng mag-avail kan sinambit ng programa ka na barangay sa paagi kan Technological Educational Skills Development Authority. Kulang bagay po yan. Tapos ining manunungod sa pagpapalinig kan mga drainage canal dyan sa San Vicente Sur. Ngunyan pigaakala na ang mga drainage canal dyan. Sabi ni punong barangay Boyet na Grampa kaipuhan maghiro na ngayon ngunyan mientras na mayo panin kalamidad. Bagay dapat talaga arog kay ni ang mga barangay officials. Plano ko pa ngaya bako sa nang pagpapalinig kay mga drainage canal kundi makabakal pa nin chenso. Kung igwanin kalamidad kung minsan baga ang mga kahoy naturumba dyan sa tahaw kan tinampo. Kung may makusog na pagbagyo, siyempre kay puan kan barangay itong pamputol tanganing madaling malinigan na barangay kung igwanin mga kalamidad. Kaya dakulang bagay po ini para dyan sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Nars palan ini si punong barangay Boyet na Grampa kaya sabi niya gusto kong yung makatabang digdi sa barangay na an importante nga magkaigwanin na mga bulong sa health center.
sa barangay health center. Kung minsan baga sa mga barangay health center, mayo man bulong. Kaya saro po yan sa pinaghihinguan niya na mabadgetan, matawanin na bulong an health center. Ano man talagang serbikan mga health center na ini sa barangay, kung mayo man bulong. Tawa nga ni itong mga health workers, nagtatrabaho dyan, kung puro sa naman pagresita ka nurse, mayo man iaabil na bulong, nag-aasa sa city infirmary o sa city health office. Pero kung dahil na mag-asa sa city infirmary, dyan na mismo sa health center, igwanin na bastanting bulong sa barangay, mas lalong kung may mga emerhensya na nangangaipuan mga kabarangay, madaling matatawanin bulong. Kaya iyan po ang dapat gibuhon kan mga barangay council, kakan barangay, digdi po sa siyudad kan Iriga. Minsan may mga barangay man na kung minsan nga ni perming mayo ang kapitan. Ako sa naman po yan, digdi siyudad kan Iriga, kundi magin sa iba pang lugar kan Rinconada area. Kaya dapat kung gustong mag-asenso an sarong barangay, may pagkakasararuan na barangay council, mag-abot sa mga proyektong gustong mahaman kan punong barangay. Siyempre kay bahan katuwang an council. Kung si kapitan sa naman ang magpapara pulos pugos ay masakit man po yan. Minsan ang ibang mga kagawad man pinapatunayan nindo na sabi ngaya si barangay gawad may nahali na suka, kumbaga sa pagiging kagawad. Pisil po yan kung arog kayan ang dalagan kan ibang kagawad niya to sa barangay, imbes na tabangan ang punong barangay, baga magpanday sindan, maggibunin mga resolution na magiging ordinansa kan barangay na makakatabang sa saindaman silang barangay, gibuhon po. So dapat nindong gibuhon sa barangay. Bakong kamupaan magin ulang sa mga marhay na kaisipan kan na punong barangay. Kung minsan igwaman mga kagawad dyan na dahil man naghihiriro. So naman para gawad-gawad kan honorarium. Yan po ang depisil. Saka dapat ang barangay kagawad itong turutot tao man. Itong maggibunin resolution o ordinansa sa barangay. Minsan naniba pera de los Benos, mga mayo man alam na gayo. Anaram lang magkandidato, maging kagawad, magresibinin honorarium. Igwa po kayan dyan sa Santiago, digdi siyudad kan Iriga, naging kapitan na nga ni. Hasta naging kagawad, nagbalik kagawad, lo mismo ay mayo man gayong nda kung ano gusto pang balikan kayo ni sabi kan mga taga barangay Santiago. Minsan po kaya kung iisipon niya to, naging kapitan ka na, mabalik kang kagawad, mabalik kapitan. Kumbaga, ano an dahil mo napapatunayan sa imong barangay, ta sige mo ang kandidato, mayo ka managayo. Okay lang yan, magbalik ang pagkakagawad, magbalik ang pagkakapitan, basta igwa kang naipipresentar sa tao na nahaman. Sa imong barangay, bakong nagpara turog ka sana sa pansitan, kan ika barangay official pa. Kaya sa tuya pong mga kababayan, mag-isip-isip sa mga bagay na ini. Bako man basta-basta maging saro kang barangay official, ngunya ng mga panahon kung mayo kang inadalan, ay makairak man kan sa imong barangay kung pag-abot sa mga proyekto, mayo kang nahaman.
siyempre, mayong ibang babasulon kan mga constituentes, si Kapitan, si Kagawad. Ano yan, mga ginigiribo kayo ng mga inutil na yun. Paparabutuhan ta ngaya, dahil man nagtatrabaho kan sendan dapat gibuhon. Kisa na yan, paano pag-aabot kan bulan, maresibinin honorarium? Wala mga nalilinigan, so mga atubangan ninda sa harong. Itong mga drainage canal. Tapos ining shoulder ka na tinampo. Kaya dapat saro pong kumbaga kagawad o kapitan kamuan magin ehemplo kan sa indong barangay pag-abot sa pagmantinir kan kalinigan, tapos pagmantinir kan pasi orden ta kun minsan may mga barangay official man ayo pan pasaway imbes na magin ehemplo modelo iyo palugudan padawoy. Karena pag-arog po kayo ng sarong opisyal sa barangay, garo naagta kitangod. Maray, kin nakasali so agta. Kung bako man kamong mga agta, tapos ang pag-uugali nindo sa inagta, abidig di sa iriga, sa linagtek. Iton kamutangan, kagawad, kapitan. Sabi pa kamo na nagsiservis iton barangay. Kaya ako bensido sa mga barangay officials, mga punong barangay digdi siyudad kan Iriga na talagang ginigibuan na gabos para mapakarhayan mga proyekto, tapos ansendang barangay. Pero kaya ang barangay San Juan kana panahon ni dating Kapitan El Prentoriano, talagang kadakol mga proyekto nagkakaharaman dyan by admin. Hinday ni si punong barangay Laloy Toriano, Tatoriano Paman, kung ano man ang nagigibuhon kayo ni dyan sa barangay San Juan, digdi po siyudad kan Iriga. Matitesting tayan. Dawa nag-OIC punong barangay sana acting si Ami Olea. Talagang ipinadagos niya sa mga magayo ng mga programa, proyekto yan sa barangay San Juan. Durante ka na siya ang acting punong barangay, karibay ni punong barangay, dating punong barangay El Prentoriano. Nalingawan ko pala si Diggs Martinez pagkabot sa mga barangay naging iski chairman na ka si Diggs. Di ako naghihiling naka-standby pa pala si Diggs Martinez, pambihira. Binaba na ni Karondang Diggs. Napod kagiraray tabi Karondang Diggs ta napasiram kaya kita ka na sa tuyang pig-uulayan. Topic dyan sa pag-abot sa barangay. Napunan sana dyan sa San Vicente Sur. Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. May nakakatang bareta halis sa luwas na kung saan nakipag-coordinar na Department of Social Welfare and Development and Field Office Type Bicol, DSWD Bicol, sa National Irrigation Administration Bicol o NIA Bicol para sa pagpapatuba ng proyektong local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the poor projects o project Lawa and Binhi. Nanganing matugunan ang epekto kan El Nino phenomenon igdi sa Rion Bicol. Nainot na pig-anunsyo kan DSWD Bicol, naigwa ng 15 munisipalidad igdi sa Rion Bicol ang nakatakda nga maging parte ang pagpapatuba kan nasambitan nga proyekto.
bilog ana magiging suporta kana niya Bicol para sa pagpapatog ka na project lawa asin binhi na kabalidig di iyo ana pag-aalok nin technical na tabang asin expertise orong na sa mga aktibidad na igwang relasyon sa pagkatataw nin supply nin tubig asin sa panahon nin pagpapatunay kan mga tigmumong kayang lugar nin kan proyekto sa pagkana proyektong lawa asin binhi matatawalan nin cash for training asin cash for work ang mga parauma asin mga vulnerable sectors na apektado kan El Nino na sabi digdi ana kada benepisyaryo matatawaran ni na pagkakataon na mag-atindir o makibali sa mga aktibidad kana onin cash for training asin cash for work sa laog nin 20 aldaw naigwang minimum wage naigwang daily minimum wage sa project area o heto kan kaining nasambitan ng proyekto na mapakusog ang adaptive capabilities kan mga pobre asin vulnerable na mga pamilya sa panahon na kana tag-alang asin maibsan o maibsan ana epekto kana kaini sa food security kapusan nin tubig na kausay ni kana El Nino phenomenon. Yan mo nakarandang kay Philip anak ko niya itong barenta halis sa luwas inis karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDZKI and Magmang Riba reporting. Report! Tapos po kita digdi sa tuyang programa. Salamat karondang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Naghihiling ko kaya ang retrato ni aktor Gerald Anderson sa laban ka na Chuku Mocho Flying Titans Sinman Signal HD Spikers sa Premier Volleyball League sa Pel Sports Arena duman sa Pasig City. Naputon kung nag-atindir siya tangay suportaran ang narinman at Chukumocho signal sinabi ni Anderson na pareho siyang pan kanduang team dahilan sa gym na sa iyang pagsasadiri as in nag-workout ang mga players. Subuot kaya ining si Gerald Anderson nalilink na naman sa rong volleyball player pangyayari. Report! Bueno, nasa linya man si Diggs Martinez, kahawig ni Diggs Martinez na pati si Eman Lumapag, kahawig ni Gerald Anderson. Eman, pasok. Good morning. Maray na pagkaaga karandang Kuya Philip and siringman sa gabos na parantabay ka na programa. O ito mga may biyahing iga, tunaga, asin vice versa. Andaman naan bagulbulan na bulos kan na trapiko karondang Kuya Philip. Diyan sa may porsyon kan atubangan kan division office kan Camarines Sur. An Kamsur Division diyan baga sa sports complex sa Inotan kan papasiring sa Kapitolyo. Minhuli po sa ginigibong pagbubukas ngunyan aldaw kan palarong Camarines Sur. Nagpuan po ini ngunyan na Lunes. Actually, may naamay kitang hali duman sa Siyudad Canaga. Minhulitan nagkuakita kan sa kuyang dokumento duman sa Philippine Statistics Authority. Paghali pa lang duman sa diversion Canaga, pasiring dyan sa may Camp Martilla na bagas at tubangan kayan, itong Kamsur Division. Grabe ang bagulbulan kan bulos kan trapiko, ninhuli po sa ginigibong parada kan mga kabali po digdi sa palarong Camarines Sur. Palarong Panlalawigan. Oo, palarong Panlalawigan kan probinsya kan Camarines Sur. Ngunyan pong aldaw nin Lunes Marso 18. Sa Freedom Sports Complex ginibuan na programa
kung saan maglalaban-laban ang mga atleta sa manlain-lain na sports event kan Pakawat hanggang po ini mga tugang sa Marso 21. Kung magigurumduman mo karundang Kuya Philip, nagkaigwa naman in palarong panlungsod sa Iriga, iba man sin dati, ibang division man. Ang Camarines Division, in hulita medyo mahiwas. Kaya nagkaigwa muna nin seleksyon, nagkaigwa nin akong baga district meet, ang Rinconada. Kaya sa mga nanggarana sa Rinconada meet, ayo itong isasalang man sa palarong panlalawigan o itong palarong Camarines Sur, ngunyan pong pag-aaga sagod sa Marso 21. Kaya usan pagongan bulos kan trapiko, siguro antisiparan kan sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa may mga karalakawan, dyan po sa syudad kan Naga. Kundi ako napapasala karondang Eman, pinag-cluster yan, tulong cluster, an marlaban-laban dyan sa palarong panlalawigan. Tama ka karondang Kuya Philip, ansaro sa cluster kayan inyong mga halidigdi sa Rinconada. Kung nagirumduman ko dyan sa may partido, sarong ano man yan, kumbaga grupo, iyan makakalaban kan Rinconada. And siguro, dahil ko lang aram, basta ang distrito kaya baga kan Kamsur, igong na. So siguro, first, second, third district, fourth and fifth district kan na probinsya kan Camarines, so yung maglalaban-laban. May inaapod ka dyan Central Bay, tapos ining Garo Central Bay, ining partido area. Yung mananggad na. Pero ang nagkakampiyon dyan, karondang Kuya Philip, ang nag-overall, kan nagkalikod na taon itong nag-overall, Rinconada District. Paurag ang Rinconada, pagabot sa mga kawat, dahil nagpapadaog. And so mga nanggaga naman, digdi sa palarong panlalawigan, kan Camarines Sur, iyo man po ang ilalaban sa padangadang na palarong Bicol sa masunod na bulan kan Abril, sa last week kan Abril, sa Gigibuhon, sa Legazpi City, iyan host kan na palarong Bicol. So, Arani pala, digdi sa syudad kan Iriga. Iyo, ara-ara nilang, kaya pwedeng so mga pag-iribata, pwedeng mag-cover duman sa opening, tapos mag-belta na lang. Bakong arog kan ibang mga host, kung nagtalikod bagang mga taon ang test na magagwanin pandemya, ang palarong Bicol, ginibong hori duman sa Masbate. Kuro harayo ito? Iyo, dahil pwedeng commute balik-balik oral daw. Alanganin kung maglangoy sa dagat pabalyo. Iyo mananggad. Alanganin. Pero si Ate Glenda, pag hali kayan duman sa Masbate, gawayan mga dried pusit na daradara. Una kung may submarine na lignonadan si Ate Glenn. Pangyayari. O kaya ayo yan, bako man lang permit, kada taon nag-iiba nin venue. Inulit Igwang Tracing Schools Division Office digdi sa Bicol Region. Nililibot yan kan Departamento kan Edukasyon sa Bicol, tangarig na sabi nga ni kayan, malibot man kan mga estudyante o kay itong mga atleta itong Bicol Region sa pagikan sa idang pagpahilingkan talento. Siyempre kung manggana, may encouragement sa sarili na ngaya ko pwedeng makapasiling duman sa Masbate pag ako ng gana. O kaya sa mga taga-Katanduanes, ngayon mapapasilingan ko na ang syudad kan Iriga pag ako ng gana, pag ginibiligdi sa Iriga. Pero dapat mabawi kan Camarines Sur ang kampyonato? Iyo. Actually, dakulang division ang Kamsur kung ikukumpara sa Iriga. Pero ang nagkakampiyon baga karondang Kuya Jonathan. Philip. Masbate, tapos itong mga hali sa Sorsogon, ano man kaya pagarantingan. And ang sabi sa kuya ni Sir Manny de Guzman, depende man nga yan sa batch. Igwa man kayang mga batch na yan na mauurag talagang mga atleta. Igwa man nakataon na batch na medyo maluya-luya. Pero ang nag-champion kan sa Roan, Cam Norte? Iyo matindi ang mga taga Camarines Norte. Pero dahil man nagpapabayan Camarines Sur, ninulit ta adbentahe nga ni pagdakulang division, kadakol kan selection na ginigibo, kadakol kan pagpipilian, kaya makakapili talaga ng maray. Kumpara sa Iriga, nagtalikod na palaro, duman sa Masbate, garo nag-ikasampulo o ika-13. Dahil bali, basta may pinangganahan pa man. Ayo mananggad, dahil man nagpapahuri. And ang Kamsur ka ito po nagirumduman ko,
ang panlaban sa panlaban kan Kamsur Division si Leslie De Lima. Ito bagang karondang Kuya Philip na taga Baaw. Perming nakabitis taga San Juan. Iyo, itong babae na nakabitis pag kuripas ng dalagan sa track and field. Ito so Na-interview ko ito, yaon pa ko ito sa Sarong Estasyon sa Siyudad Canaga. Iyo agora na harong baga ka ito karondang Kuya Philip gan sa may release kantren ko napapasala. Ining palaog baga pasiring duman ki Kapitan Milvin. Iyo, tama ka. Saro yan si Leslie De Lima. Kaya lang, since graduate na siya sa high school, so adain na siya pwede. Adain na siya magiging tanla. Pero saro sa mga orgulyo kan Kamsur Division, inulita nakabot ini duman sa palarong pambansa. Saka dakol ang mga bulawan na medalyang naguno kay ni sa palarong pambansa. Tama ka dyan. Nagrumduman ko kan panahon ni Leslie De Lima, talagang adakulang orgulyo kan Camarines Sur, at yun talagang pinag-aablada, and syempre ka na Bicol Region. Kadakol kitang mga atleta digdi sa Bicol na kung talagang tatawan lang ning nagkatanigong suporta kan magurang asin kan lokal na gobyerno, talagang madidevelop asin mas matutuklasan an sa indang mga talento. Saka dahil lang pagparapasiraon ng gulay na lubi-lubi. ano ang epekto kaya sa Parakawat? Maloya ang epekto pag lubi-lubi lang. Pampaloyan ng tuhod. Kaya dapat vitamin saka gatas na mga pampasarig. Iyo man ang gada. Tatawan mga pampakasog ng buot. Tsaka pag igawang allowance na tinatawaan lokal na gobyerno, saro yan sa nakakapakasog buot. Dahil may mga incentives mambagang itinataw duman sa mga nanggagarana. Tama ka. And ang nalambang lokal na gobyerno pag palarong Bicol pa lang nagtatao naman sila ng mga insentibo talaga duman sa mga pakawat. Lalong-lalo na pag nanggana duman sa palarong pambansa. Ay, dakulang kwarta ni tinatao duman. Iyo, kaya kung igwa lang akong bastanting talento, dawad ako na magtrabaho, iyo na lang gibukon ko, makakuhanin kadakon ng incentive. Nagkawat man ako kaito para dalagan, kundi pero may bagang takot sa kuya sa mga kalaban. Nagdodurulagan. Kasi pangyayari. Bueno, so yan, good luck na lang sa mga estudyanteng atleta sa ginigibo po ngunyan na palarong panlalawigan digdi sa Camarines Sur. Nagbuon ngunyan na aldaw Marso 18 sagkod sa Marso 21, 2024. Si Ma'am, sa iba pang informasyon karondang Kuya Philip, si Ma'am Maria Dolores Salud, nag-apod naman na sa kuya, ang ngunyan pa lang na pagkaaga, kung tama pa interview kaya lang, busy sinda duman sa Robinson's Place Naga. Ninulit akong magirumduman mo kan sarong aldaw na interview ta, dapit sa Fire Officer Exam, kung saan tapos na pa ito, pero ngunyan, igwa naman sindang anunsyo, kung saan may 250 slot po, mga tugang na bakante para sa Penology Officer Exam. Bigdiyo po yan sa probinsya kan Camarines Sur, kung saan inis mga gustong maglaog sa maging opisyales kan Bureau of Jail Management and Penology o BGMP. Ang sabi ni Ma'am Madol Salud, ang Provincial Director kan Civil Service Commission sa Camarines Sur, yaon po ang sendang team niyan Marso 18 sa aga, Marso 19 dyan po sa Robinson's Naga. So mga dain nakapag-file online, dapat tiat bagang ngunyan halos gabos ng transaksyon na online na. So mga daidaan na kapag file sa online, mag-walk-in na sana sa lugar sa second floor kang Robinson's Naga, tasindanaan ma-register sa mga aplikante. Minhuli po nga ni sa kadakol pang bakanting slot sa Penology Licensure Exam, Penology Officer Exam. Itong mga sa jail warden. Pambira na wara si karondang Eman. Balik ka giraray tabi karondang Eman kung yaon ka pa sa linya. Field Report! Go ahead tabi giraray karondang Eman.
Okay, pasensya na karundang Kuya Philip na putol. Ito nga pagpadagos kan sa kuyang report, darahon sanaan mga minasunod para sa pag-walk-in sa mga gustong maging opisyales kan penology, kan Bureau of Jail Management and Penology. Yan sa mga warden, tama ka, so sabi mo sa bago, itong valid ID, tapos magdaranin na Civil Service Commission itong CSC picture. So mga mapasiring sa Photoshop, magsabi sa photographer na pang civil service and picture. Iyan, so may pangaran sa babakan litrato tapos may pirma, tapos kapot-kapot mo. So sinusuratan kan pangaran. And siring man, may application fee na 700 pesos. Ang pinagkaiba kani duman sa fire officer exam, itong karondang Kuya Philip na tinapusan. Kung sa fire officer exam, dapat graduado kanin na baccalaureate degree o itong 4-year course. Ang mga graduado sa K-12 program o kaya itong high school graduate, pwede po na maglaog digdi sa BGMP. O yan mga qualification, dapat karong Filipino citizen, dapat at least 18 anyos sa oras o kaya petsa kan pag-file kan application. Siyempre dapat igwang good moral character. And then sabi digdi, at least graduado sa K-12 program o kaya high school graduate sa raramkan na old curriculum. And dapat mentally and physically fit. And dapat yung kaso na o final judgment kan korte. As in dapat anlangkaw 5'2" sa lalaki, as in 5'0" o kaya 5 feet sa babae. So yan lang ang mga simpleng requirements para po sa mga interesado na maging parte ka ng Bureau of Jail Management and Penology sa lindong po kan o itong gigibuhon nindang Penology Officer Exam sa mga masunod na bulan. Pero ang application, yaon na po ang Civil Service Commission Camarines Sur sa pagproseso kan mga rekisitos na kinakaipuhan kan sarong aplikante. Yaon sindangon yan sa Marso 18 nga na aldaw, asin sa aga Marso 19 duman sa Robinsons Naga. Yan ang informasyon na pigpaabot ni Ma'am Madol Bitera Salud, ang Provincial Director kan Civil Service Commission digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Yan karon na Kuya Philip, ang sa kuyang mga dagdag na informasyon gikan digdi sa location. Si Eman Lumapag, back to you po. Field Report! Salamat. Karondang Eman sa mga heras mong informasyon, mano dyan sa subago palarong panlalawigan hasta nakaabot duman sa pagpapa-exam kaining manunungod sa mga magiging jail warden officer, Bureau of Jail Management and Penology. Tapos po kita rin sa tuyang programa. Kumusta pala dyan sa Banuan ka na buhi. Silent ligasyon asin man ki Ma'am Norien Nadsuri Kisabal. Prosesyon ngunyan dyan sa Sangguniang Bayan ka na Banuanin buhi. Dahil na lamang kita nakaka-atindir dyan sa sesyon dyan. Ano na daw ang pigpapara urulayan dyan sa Banuaan ka na buhi. Ko na pati nahiling si Vice Mayor Jupred Balagot nagkapirang bulan na. Minsan kaya pirmi man Mayo ining si Vice Mayor Jupred Balagot. Nag-out of town si Mayor Lacoste, imbis na iwalat siya, kaibahan man. Ayan, ibinubugtak dyan na acting mayor si Doktora Bilya Zantowa Nonato, si Kagawad Belia. Kumusta man ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo? Na lamang nahiling si dating alkalde. Ano arinda makapasyar dyan sa sayang residensya. Yan po sa Santa Clara, Buhi, Camarines Sur. Itong paratinda ng tilapia digdi sa merkado publiko kana syudad nin Iriga. Kasod sabi ko so nagtitinda ngaya sir buing tilapia. Ay
baga na nga nakabatangas o agtaan na ito tilapia ninyo. Naman nga sir, ata buhi talaga nga di. Nakikipagsuhayan so para tinda sa sakuya. Ako, bistado ko ang mga tilapia ang buhi. Ikon si Ma'am Kyle ang magbakal dyan. Nindo yan maput na yan pag ang tilapia bakong buhi. Si Ma'am Kyle marayan magkilatis nin tilapia ang buhi. Ang tilapia ang bato lo mismo, iba man. Lalo na pag tilapia ang baaw. Pagabot sa mga tilapia, digdi po sa ring kunadera, igwa para sabi kaya, pinakamasiram na tilapia ang buhi. Kaya kung sa pagkikilatis ng mga tilapia, bitirana dyan si Ma'am Kyle. Tilapia sa bato, sabi, ngaya medyo marurit. Marugi. Ang tilapia nga sa buhi, medyo masapog-sapog. Yan mga komparasyon kan pag-abot sa tilapia sa Batangas, kailangan ito labsay lang linaw. Ayan ang pagkakaiba kan mga lasa kan tilapia. Digdi po sa ring kunada area. Tapos ang kulor pati kan tilapia ang haling Batangas, abang iitom. Pero mga agta. Kaya mabibisto mo tulos kung ikatataong magkilatis din mga tilapia. Ako daw ako nito magparadunungan. Ang mga paratinda sa ano yan, ibang klase sa iriga. Magdadaraon. Maski ang mga paralako. Sigan ko rahaw kan mga sanaol na yan nga. Tilapia ang buhi. Nya ako, indaman sana kung totoo ang tindamong tilapia. Pigaharalo-halo po kung minsan. Kan magkagaradan sa tilapia sa Banuan kan buhi. Nanalasa sa tilapyang Batangas. Dinadara sa digdi sa syudad kan Iriga. Diyan sa Santiago may nagtitinda dyan. Sasabihon buhi at ang hali ng Batangas. Namak mong kalukuhan yan kan mga paratinda, ang mga negosyante. Tapos may naaraman pa ako na ang tilapia na haling Batangas, mga sarong simana ay binubuntog sa buhi, tilapyang buhi na. Ay santisimo pag-arog niya ako kayan. Iba man sa tilapyang biliw. Kaya itong mga para tinda ng tilapia, tilapyang buhi ngayon niya ako, buhi, kunyan talaga yan, binuhian. Ang tilapyang biliw, mga nakaluwas dyan sa Piskids, parehas man niya ako yan, biliw man yan, dahil mambaga niya ako nindupig gagakudan ang tilapia sa buhi. Kaya dahil niya ako para dunungan nindo mga para tinda ka mo ng tilapia na may biliw sa haling Piskids, parehas yan tilapia. Ang lasa kayan, puro tilapia. Kung maging lasang talusog na tilapia, iba na yan. Kaya makonselo kung minsan yung mga paratinda. Grabe ang mga pakulo, mabinser sa nan parabakal. Tilapia niya ako, dahil mo bagyan gagakudan. Anas man yan buhi, maski yan nalalaom sa Piskids. Iba man kaya nga sir, alaom. Niya ako, dahil ka magsabi na ang tilapyang biliw saka tilapyang nalalaom yung nasa Piskids. Magkaiba, parehas niya ako yan tilapya. Ay, magsabi na ang lasa kayan, iba naman. Eh, kung minsan mapapangirit ka sa mga paratinda yan sa merkado publiko kan Iriga. Kailan magparasabi sa mga paratinda sa bato na nang loya ka, barakalan sa Iriga. Ibarita mo nga sir, pambira niya ako. Hindi mo ka magtinda sa bato kung maluyan bintahan digdi sa Iriga. Ano ta permi ka mong digdi nagtitinda sa merkado kan Iriga? Mabinta man, sabi nga ni kay itong paratinda ni tilapyang tinda niya, tilapyang buhi. Taga-Iriga siya. Sinda nga mga spatter. Kami nga nag-aarkila nin pwesto. Sinda nga plasada sana. Kaya dahil sinda magpareklamo kung maluya ang bakalan no ano. Kami nga dahil nagre-reklamo, nag-aarkila pa kami nga pwesto. Kaya makonselo man ang mga taga-bato. Kung minsan, bakalang ko na sa naman na ako.
manay ini pambahog ko sa naman in ayam. Puro barato manggan, tilapyang bato kumpara sa tilapyang buhi. Aray kung si Digiman, dita, darahan mo yan, pwedeng ihawon. Hindi sabi, habo naman si Digiman didig di sa Iriga. Gusto na naman sa Cebu. Kumano ka man sa Cebu ay napangyayari. Habo mo na lamang makakakantilap niya sa Iriga, mapasibu ka na. Ay lang maging sambuang ga Sibugay. Makonsuelo minsan si DJ Mandy. Ang paborito kay ni DJ Mandy, bakong tilapia. Rabbit. Yun ang para pa-seminar ni Bishop Orolfo. Mag-ataman ng rabbit. So problema, dahil mo nag-ataman. Kaya si Bishop ay namimili man ng para-ataman. Nangyari, ang kadakol na tama na rabbit, itong padihon niya. Manugang niya, ang problema man, dahil pigbabawag tultol, nagkagaradan. Natungro sa rabbit. Sabi ko, kung si Digiman din niya ako yung nag-apisyon sa pagkatama ng rabbit, baka ka mga siksik ang rabbit. Awak mong dyan pa sa nangani sa ano yan, sa profile picture, lalo ka mga sexy. Ito wala nahak. Santisima, pati si pinsan na to, problemado na. I-block nga yun. So, saro man na maestro, ay di mga pag-block, taka mga sexy. Mga nanganing ikayan, Ma'am Tunit ko, raraga pa. Santisima niya ako, napag-kukunya ng lugod. Napagkakantsawan, so profile ko niya ni DJ Mandy. Bagabong halion kan mga friends niya sa FB. Maraming yung pagdala nun. Kaya pag mapasibo si DJ Mandy, pwedeng itong profile niya talaga mabago. Ako, matindi ba lang pag na-hack an account, mga sexy nagluluwas na profile picture. Yan ang resulta kan social media kung ano-ano na dinuduldog. Tutok kaya sa, kumbaga, sa internet, sa computer, si DJ Mandy. Kaya na-hack na siya sa iyang account. Sabi man kan sarong amigo. Itong amigo ta dyan sa Banwaan kan Nabwa na DJ man. Ano nga pa dis? Foreigner nga so. So mga yaon naman sa profile ni DJ man. Hinda niya ako basta masakit niya kaya kung mga foreigner. Yung susolicitan dahil sa pinaunrahan. Igak ay pambira niya. Mga listener gawin niya ni DJ Mandy. Santisima pag-arog na kaya ng profile picture mo. Talagang pwedeng magpungot si si Madi saka si Mrs. Pero antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ
DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. An manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Mrs. Henadina Potian Doktore, Kawakagan Batu, Camarines Sur, EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto, St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabwa Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez, Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur, Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, owner, Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City, Police Staff Master Sergeant Joyce Lorin, Nabwa Municipal Police Station, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City, Architect Sofronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and family, Roadside, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur, University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City, Attorney Emmanuel S. D. Ortega, University President, First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School, on March 31, 2024. First President Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51 verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas, Iriga City. Signatures Printing Services, located at City Home Subdivision, Sapiro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Pangga, Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and family, San Nicolas, Iriga City.
An manehemento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex, Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel Bibon Colmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibarreta and family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Iriga Joe Hardware and Auto Supply San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City. Moralio Industries San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio. Lux Trading San Isidro, Iriga City. Masuso Spring Resort Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributors San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bunacqua, proprietor. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segura, School President. Iriga Shell House, Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa. Along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Ngo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Broso. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Borivie Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Cuadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Rico Bromeo and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director
Inspector, PNP, Camarines Sur. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibia Capalos, Chief, PNP, EOD, K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, BJMP, La Purisima, Iriga City. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police. Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Civil Security Unit, LGU Iriga City, headed by retired Major O.D. Jose de Villa. Office of the City Agriculturist, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. General Services Office, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Ulysses Nagrampa. Mrs. Maria Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, and Mr. and Mrs. Ricardo Marjorie and Regalado Terrano family. City Budget Office, LGU Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Public Information Office, LGU Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. PSMS, Jeric P. Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. PSMS, Salvador B. Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Richard and Mary Jane Tingson and family, Antipolo Yang, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Benji Gonzalez and family, Iriga City. And Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa Saindoga, boss. Haloy ng problema sa mga helang na dai nasusolusyonan. Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema. Tayaon na sa syudad kan Iriga ang pamusong produktong herbal, Anvestage Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, as in makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwanin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang Spirulina Capsules, Aloe Vera Capsules, Nuni Capsules, Ganoderma Capsules, Coenzyme Q10 Capsules, Krill Oil Capsules, as in Colostrum Capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, as in with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Aragos po kita digdi sa tuyang programa.
na lang kitang 15 minutos antes mag-abutan alas 10 pagkaaga. Di man na sarong technician na amigo kung yaon duman Saudi Arabia sigan hapot. Kaysa idang istasyon na sarong istasyon na pinagbukasan mo niyan. Di sa syudad kan Iriga na pangyayari din para hapot. Kano tanan mag-aram. Stan aram ko ang kahurihan kan pangaran kan istasyon B. Aero Victory. Pwede man apo doon Biba. Field Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Nagbabalik. Karondang Diggs, pasok. Good morning, karandang Kuya Philip. May nakukitang pareta girarayhali sa luwas na kung saan tiglansar kan Department of Trade and Industry Albay and pilot implementation kan kayo tinuting artificial intelligence chatbot kan ahensya na matugon sa mga kahaputan as in reklamo kan mga consumers na inipig lansar kasabay kan selebrasyon kan World Consumers Rights Day. Sa araram kan proyektong gabay sa tamang reklamo, ipinabisto kan dito Albay kay banan Albay Consumer Network na si ang pangarang kaning chatbot GAB, GAB, na sarong AI-powered chatbox na matabang sa mga konsumidores na maidulog sa ibang mga reklamo asin mga kahaputan in direkta sa nararapat o direktamente sa mga sa ahensya kana gobyerno. Sigun sa DTI Bicol o sigun ki DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol nagpon konseptong ini kan nasambitan ng proyekto kan nakagipang 2021 matapos na makaresibe ni na dakula na bilang ni na mga reklamo hari sa mga konsumidores dahil kay ni dahil gabos na reklamo kaya nga sa luhon kana DTI Bicol kaya man sa pagi kana paglansar kan AI powered na chatbot direktamente na kay ni na masimbag ang mga kaputan na sinreklamo kan mga konsumidores asin direkta man kay ni maipapasar sa mga concerned agencies. Sa mientras asin dagdag naman ni Regional Director Nabol, pwede kay ning kayo tinuting power na chatbot ka na Department of Trade and Industry sa Nasyon ng Pilipinas. Asin sige pa sa iya na mahaloy ang pilot implementation ka na sambitan ng proyekto talaw ganin tulong bulan asin po na in kaso na dakulaan na magtangkilik kay ni porsigido siya na ipabistay ni sa iba pang rehiyon. Mientras tanto sa igwaman na duwang paagi kung paano magamit ang bagong lansar na proyekto kanditay Albay gamit ang sarong QR code o kaya naman iyan website na https consumernetalbay.ph. Yan muna karandang kay Philip ang nakaw niya itong paretahali sa DTI Bicol asin Albay ni si karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang magmang kairiba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Hoy, dyan palan sa Barangay Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Sa wakas na linigan manggiraray, shoulder ka na tinampo dyan. Na ang dapat ko ta magpalinig, ang provincial government kan Camarines Sur, ayan, Provincial Road. Hindi nabisil na gayad si punong barangay Manoy Digoy Salcedo. Pinagras katira na kadlagan ng porsyon kan shoulder kan tinampo diyan sa naunang bita ng barangay.
Mag-isip-isip ang mga taga Rinconada, pinapabayaan ang mga provincial road digdi po sa Rinconada area. Kana probinsya nin Camarines Sur, pag-arog kayan. Fairness na ang barangay na bagay, ang nagpapalinig. Kaya ito, kan yupan punong barangay si, Welibong Nieva, kan barangay Lourdes, sa Banuan kan Buhi. Hindi nga nagpapalinig, samantala ngayon, provincial road, ini, ang shoulder kan Tinampo, pagaling dyan sa, hali digdi sa siyudad kan Iriga, abot dyan sa kasentruhan kan Banuanin Buhi. Hindi, siyempre nga, kasusupga naman yan, kana barangay, na dahil palinigan na shoulder kan Tinampo, sino shoulder mina sana? Pero po yan sa dapat asikasuhon kan provincial government kan Camarines Sur, ini mga provincial road niya to. Ngunyan pati nagkakaralot na naman ang paka-espalto paghali digdi sa barangay Santo Domingo, abot yan sa barangay Santiago. Anyari taday man lamang yan inaasikaso. Minsan ang barangay na baga nagpapasemento, tinatapalan in semento bako ng espalto. Yaning sa Santo Domingo narumduman ko kayo kanan punong barangay si Weden Salvadora pata kalot na so tinampo dyan. Yo mismo po ang nagpursigi na matapalan in semento bako ng espalto. Ngunyan ma-eleksyon na naman, arog kayan, dahil lamang inaasikaso kan provincial government kan Camarines Sur. Yaon man digdi, si Congressman Migs Villafuerte, yaon na Governor Luigi Villafuerte, puro na baga Villafuerte, tadayan mapakarhay. Kung iisipon, masakit kaya, ininot pa ang opisina ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur na pinagtauan ni dakulang pundo 90 million pesos gabaon sa naan sinambit ng opisina pambihira. Nariribayan nin bago may drive-thru na da. Kadakol pwedeng gibuho na proyekto. Ginaba pa ang opisina kan DPWH digdi sa 5th Engineering District and Camarines Sur. Bako yan na makatutubod. Garo man po Kapitolyo, kan probinsya nin Camarines Sur, ginaba baga. Naso Kapitolyo, sagkod ngunyan, mayong Kapitolyo ang probinsya nin Camarines Sur. Naglaog na naman digdi sa Rinconada area. Pinagabaan na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. May budget subot na 90 million pesos, hamak mo yan. Pwede man ritukiho na sana i-repair kung may re-repairon. Ginaba pa ang sinambit ng opisina kan DPWH digdi sa 5th Engineering District and Camarines Sur. Mag-isip ka mo mga taga Rinconada, pakusan ng taga-probinsya nin Camarines Sur. Napigpaparasayang po bagaan kwarta kan gobyerno. Ali yan sa buwis kan mga taga Rinconada, taga probinsya nin Camarines Sur. Tapos sa arugon sa nakayan ang Kapitolyo, ang opisina kan DPWH. Bako na po yan turul-turan pag-arog na kayan ang dalagan digdi sa satuyang probinsya. Ang bilog na Rinconada nakatutok na kay Philip Baracena. Dakol pwedeng gastusan na dahil nararauton itong ginastusan na kan sa tuyang gobyerno. Mumayo na lamang kamong naisipan na pwedeng pagkagastusan na mayong madadanyara na edipisyo na dati ng Haman ginagaba. Tas yan bagaan ginastos dyan sa sinambit ng opisina. Kumbaga ang opisinang yan na konsigir pa yan kan mga dating congressman digdi sa Rinconada area. Tapos ipapagaba sa nanindong bigla ay man ang Commission on Audit tapiga-arog kayan. Kakalusot sa COA ang arog kayo ng mga sistema.
naisipon kaya na-audit na yan. Kaya pasil na sa ng gabaon. Otro audito na naman. So, bagong pundo. Kaya dahil po nag-aasinsuan na Pilipinas ta arog kayan ang mga sistema kan mga proyekto digdi po sa satuyang nasyon. Magin digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Tapos kakantaan siya na kita, come sure. Ay inda. Pagparambo ganan mga taga Camarines Sur. Pagiyon dyan sa mga kurukanta, come sure. Mayong puturan Camarines Sur pag-arog kayan. At ang magayo na so Kapitolyo kan probinsya nin Camarines Sur, Reponggason, Gabaon. Opisina man kan DPWH, digdi sa 5th Engineering District kan Camarines Sur, ginaba man. Ay ano nang buhay tapo inidigdi sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan na lang kita sa Albay May Buhay. Digdi sa Camarines Sur, sabi kan iba, walang kabuhay-buhay. Ito, I'm sure. Pag day oyon, nasa rong mayor, day nag-oyon sa probinsya, suspendihon. Pasimple baga kan mga hero. Pero ang pinaggangalas ko digdi, ang matinding mayor, mayor kan San Fernando, dahil baga nasususpindi. Kung ano-ano na sanang mga pakaraot ang pinagpapaluha sa social media, sa media, si Mayor Fermin Mabulo. Ano taday nasususpindi? Yan ang hapot. Pero dahil kaya si Mayor Fermin Mabulo kan San Fernando, kan Kapitolyo. Sabi nga ni kan iba, magdalo iton. Kinpig para initan ninyo, pwedeng magdali. Nagirumduman ko na kaito si Dipuntong Bentong Kalubakib. Para hapot ka itong taga-bato na mahilig sa pulutan. Kaya zero naman nga gustong sabihin ka magdalo. So yaman ito si Pading Benta, pinalabo-labo sa pulutan sa birthdayhan. Diyan sa likuran kan likodan kan UNEP. Makulito nitong taga-bato. Sige pagirarayan kulit ki Pading Benta. Kaya arag ka dito. Gusto mo yung maliwanggan sa paliwanag ko. Kung anong gusto sabihin ka magdalo. Ngayon magdali niya ako, umus na kita. Delikado na yun pa di pag-araw na kayo na narampangan. Eh makonsuelo man ng mga pag-iriba kung minsan. Tapos mahiling so empleyado ka na kasureko ni Pading Ben. Mampaka ito si Lito Siliste. Warampang kami sa sarong inuman. Sabi ni Pading Benta, kamu yung mga taga-Kasuriko, basta siya nang kaya akong magparapamutol. Dito minindog sa taga-Kasuriko. No kaya gusto mo? Ako, ano daw ang mangyayari digdi, garo iba ang dalaga. Taga-Kasuriko sa kaso technician. Puro ilaga. Sabi man ni Lito Siliste, Padi, pinsan ko iton, pondo ka mo. Natuninong bagsudo. Ay, mambira niya akong buhay tayo nata. Kitang nag-happy-happy man. Makakuha pa kita nin problema. Minsan mag-ingat kita pag-araw kaya. Kaya digdi na lang ako kay DJ Mandy relax ang buhay. Pero madumana sa Cebu. Ay ang buhay. Bueno, inabot na po kita nin oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kay Banya to sa luwas sa pagpaabot nin informasyon, si Eman Lumapag, si Diggs Martinez. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa
Sa transmitter si Tony Matic Saison. Yaw naman si si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ang taong magbidbid kung tilapyang buhi ang pigtitinda sa Iriga. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-anta.